العظيم الذي العظيم عبد الله حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، حضرة السيدنا حسن القدر، حضرة الشيخ عبد القادر الجيلاني، حضرة الشيخ محمد سلمان المدني، حضرة الشيخ ناصر عبد الله البنجري، حضرة الشيخ حسن أنوار بن إسماعيل البنجري، حضرة الشيخ شعراني حمدان البنجري، حضرة الشيخ المؤمن بلال البنجري، ولمن شمل ومعلمينا وزوجاتهم وذريتهم، الله يغفر لهم ويرحمهم ولدرجاتهم في الجنة، ويمنحهم بالسر والنور والعلوم في الدنيا والآخرة، ولأبينا وأمنا ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولأجدادنا ولجدتنا وإلى جميع البلدة من المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وعلى أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على الإسلام بلا محنة على مدح سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Ke-149. Dan tiada iktibar lainnya, dan inilah yang terlebih sempurna daripada segala maqam di dalam halnya. Dan maqam bapak, yaitu bapaknya, bapak Siti Aisyah, yaitu Nabiullah Ibrahim. Karena katanya, telah memadailah akan aku daripada pintaku dan tahunya pada halku, ujar Siti Aisyah. Tahunya pada halku. رضي الله عنه، رضي الله عنه لما سئل عن قوله صلوات الله وسلامه وجعل قرة العين في الصلاة، هل ذلك خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم أم بغيره منه شرف ونصيب؟ Dan telah berkata Syekh pengarang kitab Ibnu Athaillah Al-Iskandari, tatkala ditanya orang daripada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salawatullahi wasalamuhu atas Nabi, dan ditanya orang tentang hadis Rasulullah atau perkataan Nabi, salawatullahi, kesejahteraan tercurah atas Rasulullah, wasalamihi, dan salamnya, keselamatan kepada Rasulullah, dan telah dijadikannya sekitar apa, sukacita, maka apa itu? Maka mata hatiku atau sejuk mata hatiku di dalam sembahyang. Adakah yang dibangsakan, ya? Adakah yang demikian itu tertentu akan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada hawa atau bagi nang lainnya daripadanya, daripada perolehan dan bahagia? Ini sambungan dari nang di atas, di atas kemarian. وكانت هي في ذلك الوقت مستريحة عن شاهده غائبة عن الأثر فلم تشهد إلا واحدا قهار. Dan sambungannya, ورضي الله تعالى عنه سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kemarin sini diceritakan bahwasanya وكانت هي في ذلك الوقت مستريحة عن شاهده, bahwasanya apabila orang di dalam sembahyangnya atau di dalam ibadahnya itu kemarin, شاهدها، شاهدها, menyaksikan di dalam hatinya, غائبة من الأثر, kadada nang timbul di dalam hatinya daripada alam semesta. Dan ditanya orang رضي الله عنه، سئل صلى الله عليه وسلم، جعلت قرة عيني, dan ujar Nabi, dijadiakan akan aku penyejuk mataku di dalam sembahyang. Apakah dzalika itu khas bin Nabi au bi ghairihi syarabun wa nasibun? Lalu ditanya orang, ditanya orang si pangarang kitab tentang hadis Nabi, ujar Nabi, "Wa ja'ala qurratu aini bis sholati, hal dzalika khassun bin Nabi au bi ghairihi minhu syarfun wa nasibun?" Apakah seperti Rasulullah di dalam ibadahnya, bahwasanya di dalam ibadah sidin itu qurratul ain, menjadi penyejuk mata. Apakah itu khusus bagi Nabi? Artinya kayak ini. Kemarin artinya orang itu sudah duduk di makam syuhud. Jadi Rasulullah itu apabila sembahyang sidin atau beribadah, gitu. Apabila sidin beribadah, Rasulullah dari awal beribadah, hati sidin ini sudah syuhud. Nah, syuhud itulah itu nang dikatakan qurratul ain, penyejuk mata. Hati mata itu ya mata hati. Lalu di dalam ibadah itu sidin kadada lagi nang timbul nang lain. Dunia, duit, diri seorang ataupun nang lain, nang lainnya, nang timbul di hati sidin dan ingatan sidin cuma Allah. Allah itu kamarian ada kalanya gawian Allah, gawian Allah nang diingatnya. Nah, itu tah. Dan apakah itu berlaku khusus Rasulullah atau berlaku gasan nang lainnya jua? Dan itu adalah termasuk bahagian, wa nasibun, bahagian atau anugerah aja. Lalu dijawab, "Fa ajaba anna qurratal ain bisyuhudi ala qadril ma'rifati bisyuhudi wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam laisa ma'rifatun ka ma'rifatin falaisa qurratul ain ka qurratihi." Dan dijawab oleh si pengarang kitab, oleh Syekh Mujaddid apa daripada jawabnya yang tiada dapat dahulu baginya dengan sifat jamal, ijmal secara keseluruhan. Kemudian daripada disebut dengan tafsil tatkala dikatanya bahwasanya sejuk mata hati atau sejuk mata dengan memandang itu atas sekira-kira makrifah. Maksudnya, Rasulullah itu diberi oleh Allah syuhud. Dan apabila orang kawa syuhud, maka itu dikatakan qurratul aini. Qurratul aini itu penyejuk mata, hati, mata hati. Artinya apabila mun beribadah tuh hati itu kadada lagi nang timbul nang lain. Dan ditanya orang apakah itu berlaku gasan Nabi atau gasan nang lain, ujar si pengarang kitab, itu berlaku bukan cuma gasan Nabi. Siapa aja berlaku itu, asal inya belajar. Imbah belajar lalu maamalakan. Jadi seseorang itu qurratul ainnya tergantung pengenalannya, tergantung ilmu inya belajar, dan tergantung inya maamalakan, dan tergantung inya malatih, dan tergantung istiqomah inya. Jadi tiganya. Ujar si pengarang kitab, qurratul ain itu bisa didapat oleh barataan. Qurratul ain itu artinya mun beribadah tuh kada hayapang. Ini ada beribadah, ada nang kada ingat apa-apa, ada nang ingat lawan diri sendiri, ada nang ingat harta benda, ada nang kosong lalu. Barataan salah. Mbah mun kada ingat apa-apa nih, dua diri kada ingat, dua anu harta ingat lawan dunia, salah jua. Kosong lalu, salah jua. Inya kan mau kosong. Apabila urang tu ada ilmunya. Nah, dan ilmu itu tergantung inya. Sampai di mana inya belajar, sampai di mana inya mamahami, sampai di mana inya maamalakan, dan sampai di mana inya malatih, dan sampai di mana inya maistiqomah, istiqomah. Apabila nang kaitu digawinya, maka orang itu dapat jua qurratul ain. Qurratul ain itu pandangan mata ni dalam ibadah kada kaluar dari Allah. Nang kaluar pada Allah ni kaina kada ingat lawan diri, kaluar jua pada Allah. Ingat lawan diri, kaluar jua lawan Allah. Ingat nang lain, kaluar jua dari Allah. Nah, itu tuh. Jadi, qurratul ain itu bisa didapat seseorang dengan istiqomah, riyadhah, dan ilmu. Lalu ujar sidin, "Falaisa walam walaisa ma'rifatun kama'rifati, kama'rifatin. Falaisa qurratul ainin kaqurratihi." Dan dijawabnya tiada dahulu baginya dengan ijmal, kemudian dengan sifat, dengan disebut dengan tafsil, terperinci. Tatkala dikatanya bahwasanya nang dikatakan sejuk mata hati atau sejuk mata, mata hati. Mata hati ya mata, mata hati ngarannya tah. Ingatan hati tah. Yaitu dengan memandang ia atas sekira-kira ilmu inya dan pengenalan diri, diri. Ilmunya ada, mengamalkan. Kemarin di sini apabila diimbayakan dua ilmu, luar dalam diimbayakan, tarekat ngarannya. Apabila kaduanya dijalanakan baimbai, tarekat ngarannya dan akan mendapat hasil. Hasilnya kemarin ya ampat, ada nang fana, ada nang baqa, ada nang futur, asal seorang bujur, Bu. Nah, itu tergantung seorangnya aja lagi nanti. Seorangnya nang melatih serta maistiqomahakan tu nya marutinakan. Seorang jua kada kawa, kada mau urang. Seorang-seorang jua. Ikam tuh ada penyakit haritan, penyakit maag. Paksa ikam bajaga ikam makan. Ikam jua nang manjaganya. Mun ikam handak maharit sakit, jangan dija, nah, kaitu tuh. Jadi seorang jua kada mau mahadang Tuhan, aku jar syarat Tuhan, kada mau tuh. Seorang jua nang maatur seorang, nang malatih seorang, nang manghimati seorang jua, tapi ilmunya ada. Ilmunya ada, mun kadada ilmunya apa jua kada kawa makai. Itu nang dikatakan sejuk mata. Akan nang dipandangnya dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tiadalah beliau itu makrifah daripada seseorang seperti makrifahnya. Nah, kalau Rasulullah ini makrifahnya sempurna mun sidin. Nah, kalau kita makrifah baguru, belajar dulu. Imbah balajar maamalah. Kalau Rasulullah, Allah Ta'ala. Makanya makrifah Nabi ini sempurna. Kalau makrifah kita tergantung kita sampai di mana kita memahami dan sampai di mana kita melatih gasan diri kita jua dan sampai di mana seorang maistiqomah, istiqomahkan itu. Paling uyuh banar tu kan setiap nang wajib dari bewudunya, nah, tapi pulang ya tadi kada kawa. Kan apabila nang ngaran tarekat itu maimbayakan luar dalam, ilmu luarnya belajar lawan guru tadi fikih, ilmu dalamnya belajar pulang. Jadi di kaduanya itu dijalanakan. Itu nang kena nang dapat hasil. Itu mengungkap satu sayurnya, kada mau tak. Itu tak. Kada mau tak, Bu. Karena membuka ikam jua. Barakat bantuan si guru. Si guru ikam belajar bawudu lawan guru, lah, menyatakan bujur kadanya wudu ikam si guru. Guru membantu lah. Itu pulang kana sembahyang dari awal. Kayapa takbir, kayapa ini, kayapa itu, belum lagi baca Quran, nang menyatakan bujur kadanya pulang si guru. Guru kan nang wajib tentu lah. Nang wajib. Biar kada tapi banyak ibadah. Tapi banyak nang wajibnya aja. Tapi luar dah. Nah, nanti luar dalam. Luarnya ilmu fikihnya sesuai, dalamnya pulang surut hati lawan Allah. Itu ceritanya tak. Lalu ada di zaman Nabi, pada waktu Rasulullah dudukan, Rasulullah ini dudukan lawan para sahabat. Lalu buhan sahabat ini bapanderan masalah ibadah dan lain sebagainya, lain sebagainya. Lalu suatu hari, habis sholat subuh, jam 6, jam 7, jam 8 lah. Atau duduk-duduk di muka masjid. Lalu dari rumah, dari antara rumah penduduk, keluar seorang pemuda. Pemuda ini keluar ke jalannya pada rumah, keluar pada rumah. Jalan inya ke pasar atau inya begawi. Bagawi ini umum ke pasar kah, ke mana kah. Lalu buhan sahabatnya ada nang bapander. Ujar buhan sahabat, "Ma, itu pamuda, awaknya sehat, tenaganya kuat lagi. Jakanya inya nih beribadah," ujar sahabat. "Bagus banar, tak," ujar sahabat. Tapul anu, besar anu, apa, beribadah kuat. Lalu dijawab oleh Rasulullah. Ujar Rasulullah, "Ikam jangan nang kaya, ikam jangan bapander kaya itu." Ujar Nabi menyambat sahabat. "Ikam tahulah," jar Nabi, "seorang pemuda yang keluar dari rumahnya untuk mencukupi kehidupannya sendiri." Bausaha tadi. Keluar pada rumah sama seperti urang jihad fisabilillah. Tahu sahabatnya. Seorang laki-laki atau kepala rumah tangga, usahanya di luar pada rumah, keluar pada rumah nih lah. Nah, keluar pada rumah. Seorang laki-laki atau kepala rumah tangga, jar Rasulullah, apabila inya keluar pada rumah dengan tujuan mencukupi keperluan urang nang ada di dalam rumahnya, inya keluar itu, jar Nabi, sama seperti berperang di jalan Allah. Kan Rasulullah, buhan sahabatnya tadi tertipu ibadah. Maksud Rasulullah, kan kita kalau tak, nang wajib dulu bujur ah. Nah, nanti. Ujar buhan sahabat, bagus ibadahnya. Pemuda ni tampulu anum, kuat baibadah. Ujar Rasulullah, jangan nang kaya itu, inya keluar pada rumah aja dihitung jihad fisabilillah. Kada bulik ke rumah dalam keadaan meninggal, dihitung jihad fisabilillah. Mati banyak nang begawi. Nah, itu syahid kada nyata. Dengan tujuan begawi. Ada kalanya urang tu anu atau sudah baanak babini. Sedangkan sahabat tadi umpama si pamuda ni baibadah bagus banar. Tunggu lah, ujar Rasulullah. Nah, yang maksud itu ibadah sunnah. Lain jakanya sebelum subuh turun, nah itu menyalah ngarannya. Berarti nang wajib kada diga, ini sudah. Itu di zaman Nabi tuh. Lalu Rasulullah ini pulang berkata bahwasanya pengenalan Rasulullah, ma'rifahnya Rasulullah tidak seperti ma'rifahnya orang biasa. Nah, itu tah. Jadi sampai Rasulullah bersuara kayak itu. Ujar Nabi, inya turun jam 8, jam 9, berarti nang wajib sudah tagawi. Sisanya imbah subuh tu sunat barataan. Sedangkan inya gawian, beisi gawian di luar pada rumah. Amun kada kaluar pada rumah, kada baurus dah, badosa. Lain ibadah haja digawi, makan ibadah, nah, ini bungul ibadah lah. Lain nyawa ibadah dalam anu, gawian dalam rumah, ayu ha kada kaluar. Gawian di luar pada rumah. Dihitung orang itu kaluar pada rumah tu sama seperti jihad fisabilillah. Nah, jangan tatipu. Oleh karena banyaki gawian sunat, gawian sunat itu apabila ikam ada waktunya. Nang wajib dulu bujuri, nang wajib ni ilmu luar dan ilmu dalamnya. Nah, nang wajib ni seperti sembahyang. Nah, lah, sembahyang ni bawudu lah tak? Nah, bawudu ni luarnya ni. Nah, luarnya bawudu ni bawudu ni. Betul pulang sambil bawudu sudah bawudu luarnya, dalamnya pulang, ilmu dalamnya pada waktu bawudu dirasuk. Ati dirasuk ni ya qurratul ain ni dipakai. Nah, ati syukur itu ya qurratul ain, bukan cuma dalam sembahyang, tapi dalam ibadah nang lah. Apabila ikam kawa nang wajib ini sudah mese, mese situ. Nang sunat tu manggiring tu. Terkadang tatipu lawan ibadah. Sunat banyak, bagawi kada. Bagawi kah? Nah, dalam rumah ditanggung masih banyakan. Kada bafokus dapur, kalaparan, badosa. Manggawi nang sunat jadi gawi bagus ya mun ada waktunya. Tapi nang wajib dahulu, nang iya nang wajib tu. Nang wajib tu. Lagi gawi di luar pada rumah. Lalu ditanya orang, atas maripahkan daripada pandangan Nabi, sejuk mata atau sejuk mata hati sallallahu alaihi wasallam, dan tiadalah sakit sukacita mata hati atau sejuk. Kamarifati falaisa qurratul aini ka qurratihi, dan suhudnya Rasulullah tidak sama seperti suhudnya nang lain. Artinya, barataan orang itu kawa aja dapat qurratul ain atau suhud tadi. Kawa ingat, tapi dengan syarat kaduanya baisi, fikihnya jalan, hatinya jalan. Tapi karena ma'rifahnya kada sama nang kaya ma'rifah Rasulullah, tergantung kalau Rasulullah ini kan langsung di sidin, ada kita beguru kalatnya, fikihnya beguru, bewudunya beguru, baca Qurannya beguru, sembahyangnya pulang beguru. Itu hanya luar, dalamnya pulang kaya paandakan tauhidnya, beguru pulang ini marasuk, sambil bewudu, sambil manggerakkan tangan dan lain sebagainya. Imbah sudah kawan, imbah sudah beguru luar dalam, hanyar kena beguru lawan Rasulullah. Itu pulang tu kena, tapi luarnya dulu kena. Kan gitu. Lalu ujar sidin, ma'rifahnya Rasulullah, musyahadahnya Rasulullah tidak sama seperti ma'rifahnya orang nang lain. Dan tidak sama qurratul ainnya Nabi pada tingkatan ma'rifah nang lain. Tetap Nabi ini, kenapa Nabi ini anu beda? Karena sidin langsung dari Allah. Allah mah Isra Mi'raj aja bahadap lawan Tuhan. Kita hadap lah, melihat lah kah? Ada Allah, nah kalau Nabi melihat pada waktu Isra Mi'raj, ada kita ni guru dulu nanti tangganya nih, tangga ilmu luar guru fikih, tangga ilmu dalam guru tauhid. Tauhid ini kan dua-duanya dirasuk nih. Nah, marasuk itu kan kita. Kita marasuk nanti, marasuk sampai di mana seorang melatih, sampai di mana pulang istiqomahnya. Nah, tetap. Maistiqamahakan nih, pokoknya setiap kali handak sembahyang atau handak bewudu, setiap kali handak bewudu, nah, rasuk keduanya. Nah, ilmu luarnya sebagaimana bewudu, bagugur, ini diamalkan luarnya. Nah, ingatan hatinya tauhidnya nih. Sorang jua nang melatih. Ada nang mau, kalau ilmu fikih ada kelihatan gawian, gawian dan gerakannya. Kalau guru tauhid kada ada malajari gerakan. Kada, paling ingatan guru tauhid tuh. Jadi nang marasuk ni kita nang marasuk, kada kita nang baamal. Artinya, jar Nabi, barataan, ujar si pangarang kitab, barataan orang bisa aja dapat syuhud. Tergantung ilmu, tergantung pengenalannya, kan. Tergantung ilmunya, tergantung latihannya, tergantung istiqomah inya. Dan setiap orang beda-beda. Beda-beda. Kenapa jadi beda-beda? Tergantung ilmunya, tergantung latihannya, tergantung istiqomahnya. Nah, istiqomahnya, lawan latih. Urang maistiqomahakan karusangan alih. Ikam maistiqomahakan, nah, bewudu kada batal aja. Kali 40 ha. Nah, itu. Tapi wudu nang wudunya ini nih, belajar ke guru. Nah, tetap jadi tahu mana bujur, mana salah, mana bujur, mana salah. Apabila gurunya, nah, kita dapat tahu. Nah, setiap kali batal bewudu, wudunya ini pulang kada kawa lah dapat banyu, kada kawa. Nah, kawa. Haus nang kaya apa guru malajari, nah, bagana dulu kaya apa guru malajari pada waktu malajari ilmu bewudu, fikih bewudu. Maka itu diingatakan dulu, nah, bungut dulu, maingatakan gawian guru. Hanyar sorang bewudu jua, sidin basuh muha, basuh muha jua kan ingatan kita. Ini hanya ilmu luar. Luar itu 40 hari nih, tah. Ini sudah 40 hari kena melatih pulang lawan tauhidnya 40 hari. 40 hari pulang. Dan itu tergantung kita. Sampai di mana ikam melatih, sampai di mana ikam istiqomah. Artinya, sampai di mana kesungguhan kita, Tuhan itu mendukung aja. Kita koler, iih jua sidin. Kita kada bagarak, iih jua sidin. Kita bagarak, iih jua lah. Nah, kita taguring aja, diguringakan sidin aja. Ini bejalan, dijalanakan sidin aja. Nah, itu kalau tak sorang jua, nah, nang kaya itu lah. Dari bewudu aja nah, luar dalamnya nah. Lalu kena kurang tadi. Ilmunya, pengenalannya, latihannya, dan istiqomahnya. Di sinilah mereka ini hasil. Dan hasilnya kada sama. Sekong-sekong, ada nang ini kada kawa, khusus luar aja, untung jua kawa luar, untung jua luar bujur pulang. Kan? Jo, nang luar bujur aja nah. Kan luar bujur ini guru-guru, guru luar doang. Ada nang kaduduanya, katitiganya, bujur ini, bujur ini, bujur ini, belum tentu jua kawa syuhud. Hanya hasilnya sama. Tergantung kita, tergantung ilmu, tergantung kita melatih. Nah, kaya ikam tuh latihan main bola. Siang malam bola, sampai ka guring-guring bola di higa kapala. Kecuali guring hanya kada mencapai bola. Mun tailan guring, bola-bola nang ditimang. Sampai 10 tahun kan mahir. Ahli main bola. Maka itu pang, kita-kita jua. Jadi kitab ini kan sini mengisahkan, amun ikam handak dapat nang kaya ini, dapat ikam. Tapi dengan syarat luarnya bujur, nah, Inya bu, kada kawa nang luar, ada nang luarnya aja. Luarnya aja kan kada kawa jua, mau kada si guru, nah ini ngalihnya. Si guru jua luarnya. Nah, ikam baudu nang bujur. Baguru kata. Nah. Guru mencontoh baudu. Tunggal bubutingan, mumbas, maambil banyu, maangkat tangan. Itu tarus kan. Basuh muha kayapa? Ambil banyu kadua kayapa, anu kayapa, sampai batis. Lalu sorang pulang praktek, guru ini itihi sorang. Tadi sidin nang mempraktikakan, hari ini sorang pulang mempraktikakan di hadapan sidin. Nah, makanya pada waktu belajar ilmu praktek tuh mata jangan bapajam. Talinga buka, mata buka. Kalau ilmu praktek, kaya sembahyang, wudu, baca Quran, prakteknya lah. Nah, jangan bapajam. Kenapa bila bapajam, pagat ikam. Kan? Bah, ini mata nih pinjal kelak. Tapajam kadap kada? Nah, hilang kelak. Nah, hilang kada? Hirang, hirang, lalu hilang pagat. Jangan kada mau tamimpi lawan Nabi, entah. Kada mau tamimpi lawan Rasulullah, kada mau tamimpi lawan wali-wali, kada mau tamimpi urang soleh. Kanapa? Ikam handak badapat bamimpi lawan bubuhan-bubuhan ini, pandang si guru nang malajar. Nah, itu. Karena jahir bubuhannya itu pada waktu maajar bapraktek, itulah maqam rasul. Rasul itu kan dapat wahyu dan menyampaikan gasan umat. Karena ilmunya ini praktek, sidin praktek nah. Sorang maitihi, imbah sidin maitihi, imbah sorang maitihi nah. Hanyar sorang pulang mampraktek di hadapan sidin. Apabila sidin kada managur, berarti dirasa-rasa sidin bujur. Apabila sidin marasa bujur sudah, sorang ini pulang jangan lagi diubah-ubah. Kalau yang umpamanya sudah lagi di hadapan sidin kaya ini wudunya, sembahyangnya, kena pas sudah bulik ke rumah kena sakahandak sorang, ngelaban, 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 kaya itu lah. Nah, itu mambunguli diri sendiri ngarannya. Kakawanan jadian sorang kada. Ah, ya tak? Artinya untuk kesadaran dirinya aja. Di mana kah, di mana kah, di tangah umum, kasuranganan kah, kasadaran diri sendiri. Urang nang mau, nang mau jadi itu kaya itu. Lalu apa nang terjadi? Ma'rifahnya Rasulullah di sini kada sama lawan nang lain, tapi nang lain ini dapat jua kena. Dengan sabab inya belajar, ilmunya ada, maamalakan, lalu maamalakan, istiqamah pulang. Dapat dan hasil itu pulang saikung badua nang istiqamah, ilmu luarnya bujur, ini harus ilmu dalam dulu, ilmu luarnya aja. Sama-sama beguru ilmu, belajar ilmu, belajar fikih, belajar wudu, badua sama-sama bujur. Sama-sama bujur tadi, gurunya malajari, suami itihi. Nah, lalu kira praktek di hadapan guru, badua nih, di sidin, kaya apa guru? Eh, bujur. Lalu sorang bulik ke rumah pulang. Nah, bulik ke rumah nih, kasadaran sorang pulang dipakai. Kada kawa pang babulik ke rumah. Maumpati guru tadi lambat, nyamuk, sempat aku digunting nyamuk. Basuh, basuh, basuh. Nah, tuh, itu kada mau tuh sudah. Kada hadapan itu. Kenapa? Sama ai, ikam menyatakan Tuhan kada malih. Hah? Artinya lawan guru nang baikung aja lawan guru nang baikung aja ikam, nang baikung aja ikam kaya itu, apalagi lawan Tuhan nang kada baik. Ya lah. Nah, itu. Umpamanya nih, badua ini sama-sama bujur sudah guru. Itu kan setiap kali bewudu, maamalakan ilmu luar sebagaimana inya belajar lawan gurunya, oh, sama-sama bujur. Digawinya bulik ke rumah sebagaimana inya belajar lawan gurunya. Diamalkannya di rumah wudu, setiap kali wudu sebagaimana inya belajar lawan gurunya. Walaupun gurunya kada ada di hadapan, kada ada di hadapannya, tetap inya di hadapan guru, bah kada, tetap nang kaya itu. Sama-sama tadi nah. Saikung dua nang saikung kada sama. Kada sama dibari Tuhan. Ilmu luarnya aja. Kada sama kena hasilnya. Ada nang ini hasilnya sepenggal, ada ini full. Kenapa ini sepenggal? Mungkin di hadapan guru bujur aja. Tapi pas sudah bulik ke rumah, no, asalan. Siapa jua nang malihat aku? Itu kalau tak. Hah? Siapa jua nang malihat aku? Kalau di hadapan guru tadi kan kada nyaman lawan guru. Guru masa bujur bundut nah, berarti mambunguli diri sendiri. Itu kada mambunguli siapa-siapa, diri ikam jua. Nah, ikam tipu tu diri ikam. Harapan handak sugih itu ada, tapi ikam jua nang kada handak. Nah, itu. Jalan sugih itu ada, cuma ikam jua nang kada handak. Kenapa jadi kada handak? Karena ikam menyatakan lawan nang guru nang kalihatan guru nang baikung aja ikam nyatakan pada waktu di hadapan. Ih aja, sudah kadada guru di rumah ikam. Ikam bulik ke rumah, seadanya bau. Nah, salah hitungannya. Anu. Padahal nang iya tu kan nang sorang kadada lawan guru. Itu nang iya kena. Bujur kada mun sorang. Baik kam kena mati sorangan sorang. Ada lah mati setapal ketiga. Ada. Nah, situ kan ikam tahu. Nah, masing-masing kena. Itu nang mula bahaya tu. Kawan sugih sorang kada. Atau kawan ini sorang kada. Kenapa mun sorang? Itu dia mun di hadapan guru pada waktu belajar, dia gurunya, iya aja pang. Imbah bulik ke rumah, maumpati guru tu ikam jar, sejak wudu, nah lambat pabila lagi, nyaman. Kada mau itu sudah. Ada orang malahan nang sorang, nang guru tu kada ada, iya sorang situ. Sama nang kaya ikam baibadah tu, mahilangakan panyakit riya, ujub, sum'ah. Banyaki sembahyang sunat, tapi manyorong. Nah, tagawi kada? Amun di hadapan urang ni, tai, Allahu Akbar. Kurang ajar. Anggap aja Isya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sudah tuntung aja. Antara aja dua qomat. Kalau kaya masjid, langgar. Sembahyang sunat mau malapan rakaat. Wah. Salah. Iya aja pang. Imbah di rumah, magrib, isya di rumah, tagawi lah. Apa? Dusta kalau sudah. Nah, ikam dusta jadi ikam jo. Katahuan di situ. Nah, di situ katahuannya. Lalu bingung, kenapa nang kaya ini? Nah, itu kalau tak. Kada sorang jua. Nah, ikam tipu itu bukan Tuhan, cuma diri ikam jua. Padahal nang bujur tu urang haratan sorongan. Nah, di sana iya, nang malihat kadada, nang mamuji kadada, nang mandangar sorang babacaan kada tagawi, kada sorang haratan urang kadadaan. Pabila sorang tagawi, rutin, istiqomah pulang. Ada nang tagawi jua, cuma sorang aja. Ada tagawi tapi sorang, jurus sorang. Ada nang jurus si guru dipakai, ibarat bawudu jurus sorang. Bayang jurus sorang nang dipakai. Walaupun sorongan manggawi, luput jua. Nah, luput bisa. Luput jua kan. Ibarat obatnya tu ujar dokter, alah, ini obat diminum sehari tiga kali, seminggu sembuh menurut kalian ilmu ke dokter. Dokter itu bepander sesuai ilmu, sesuai pengalaman. Ilmu dan pengalaman si guru, si dokter ini dapat dari mana? Dapat dari guru-gurunya, gurunya dapat dari gurunya. Kan gitu kalau tahu. Guru-guru, guru-guru, gurunya dia pulang. Allah Ta'ala mandek pikiran dalam kepalanya. Jadi kalau orang mau jadi itu, itu. Nabi tuh. Kalau anu harta sorangan itu iya. Di hadapan urang tu kada usah. Kada perlu. Kada gawi. Tapi tadi dia luarnya itu aneh aja luarnya ini. Luarnya. Terkadang lagi di hadapan guru, wudu sesuai ilmu guru, babulik ke rumah, oh, dipikir-pikir karuan. Hah? Dusta itu dia sendiri. Belum lagi ke dalam-dalamnya, ambil wudu, nah, akhirnya, nah. Ujar guru luar, wudu kaya ini, nah. Itihi aku, jar si guru. Itihi tes, bujur ilmu luar, nah, tapi kena maamalakan ilmu luar nang sudah diujar guru bujur tadi, 40 hari sudah maamalakan di rumah. Dan kada boleh mengubah aturan yang diatur oleh si guru ilmu luar 40 hari itu kada boleh diubah. Ini kada, sudah kada ingat lagi. Oh, salah. Nah, berarti surang jua kada tapi mahatiakan. Kada tapi mahatiakan. Ibarat ikam tu sekolah, patuh jam setengah 8. Malam tu sudah siap buku nah. Ini buku isuk pelajarannya ini, PMP, IPS, siap kan sudah. Surang jua kalau nang mahatiakan. Maulah kuitan mahatiakan atau nang lain. Eh, bawa buku, kadada. Balum lagi kenal dalamnya tak. Luarnya bujur, sudah 40 hari maamalakan, nah. Nah. Walaupun guru kada melihat. Ya, resep hanya pulang, cari pulang guru tauhid, mengajari isinya pulang. Imbah sudah maamalakan nang di luar lima 40 hari tah. Amun handak nang kaya urang jua, jua. Amun handak kaya aurangan, nang kaya itu pang palawasan. Aurangan ti nang kaya di Padang Bani, aurangan ngarannya nah. Urang-urang disambat baakal kadada, disambat bagarak kada babatis. Artinya, sugih, handak sugih di tangan sorang jua, handak nyaman jua di tangan sorang jua, sama haja lagi. Artinya, ya, jar Nabi, kama'rifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barataan orang tu dapat aja qurratul ain, dapat aja suhud tadi. Orang dapat suhudnya apabila menggabungakan antara luar dan dalam. Dengan syarat istiqomah, riyadhah, dan sadar diri, sadar diri ini. Ini kada, udah sudah gurunya kadada. Seadanya aja lagi, nah, bacaan, nang kah apa, kah baca Quran, kah wudu, kah seadanya aja lagi. Kada mau. Ada kah, kada kah guru tu? Sama ai. Amun ikam maanggap pada waktu ikam bulik guru kadada, kada ikam mati sorangan jua. Nah, ada badua ikam mati. Si guru itu, inya sesuai pengalaman inya. Nah, perjalanan sidin jua. Ilmu luar nanta, nah, belum dalamnya lagi. Luarnya bujur, dalamnya pulangnya, guru tauhid pulang, nah. Pada waktu makan tangan, ini ingatan ikam, guru pulang, nah, guru tauhid ngisi. Tapi guru tauhid ini kan metihi apabila wudu ikam nang di luar ni aja kada bujur, tolak, ditolak sidin lah. Datang ikam lah. Anu guru aja, ulun handak marasuk tauhid. Handak marasuk ilmu tauhid, ingatan dalam hati. Pada waktu bawudu barang, ujar si guru tauhid, wudu pang dulu ikam, aku handak malihat. Dari sunat wudu, jar sidin. Dari sunat wudu beserta bacaan-bacaannya. Kaya apa yo guru jar? Ulun kada suah guru jar, sunat wudu pina katahuan kada babu. Sing kada tahu. Bacaan-bacaannya kada tahu ulun guru jar. Hanya ingin mendangar. Nah, jar guru tauhid. Nangnya, nang babanda aja ikam kada kawa. Apalagi kana aku lajari tahu marasuk ka tauhid, nang kada babanda nang ini. Maginnya, maginnya lu nganga-nganga. Hah? syuhud atau anak tabuka qurratul ain, pandangan mata atau ingatan hati tabuka. Mun ulun bahari nang belajar, kada suah belajar kitab nanya. Ini udah duduk guru tuh, duduk dengar aja, kayak gitu, menong-menong kopi. Tapi selama aku di wadah sidin, mataku ni kada suah aku bakajam. Nah, itu aku kada apa. Rugi aku bakajam. Satu detik aja aku bakajam. Sama aku tadinding lawan memandang Rasulullah. Aku kada tahu aja kayak jurusnya, kayak apa aja, tapandang, taputus lawan Nabi, kena luarnya bujurakan dulu. Luarnya bujurakan dulu. Luar-luarnya aja dulu. Aku lah, ulun berapa guru, mulai kelas 3 madrasah sampai lulus kuliah. Kada suah talinganya kada mendangar. Kayak apa? Sambil betunduk kaki, mata talinganya ada kosong. Belajar itu jua ilmu luarnya, ya tetap itihi ilmu luarnya. Urang mampraktik-akan itihi dari awal, kaya apa sidin badiri, kaya apa sidin baduduk, ambil wudu, kaya apa sidin badungkungnya. Wajib ini di marakam. Nah. Mata malihat gerak-gerik sidin. Kenapa? Karena ilmu fikih, kalihatan gerak-geriknya. Memang itu. Kada di bajam, rugi ikam bajam. Mun tabajam, ya, nang kada mau tanya urang soleh, tak. Mantap. Nah, itu kan menjalin, itu kada, itu. Lawas lah. Sampai berapa? Kada suah aku bapajam. Kada suah bapajam. Minta dapat guru, perguruan kada mau bapajam. Apa? Kenapa? Karena di muha-muha sidin, di mata-mata sidin itu, sidin memandang guru sidin. Di muka guru itu baik, di muka, di mata si guru nang timbul adalah wajah guru sidin. Guru sidin itu di mata sidin, di anggota tubuh sidin, nang timbul gurunya, gurunya Rasulullah. Itu nah secara nang kelihatan mata aja. Mungkin aja, ya selamat dah. Bawudu itu jua. Di hadapan sidin bawudu nanti. Dah. Kena bulik ke rumah kaya itu pulang. Menuruti apa nang diajarkan urang. Karena belajar, karena sorang handak, handak tadi. Nah, kaya sidin jua jadinya. Ilmu tu supaya kaya sidin sebigian, paksa nang kaya sidin jua. Menimbulakan ingatan. Kaya apa tadi pada waktu belajar sebelum bulik tadi, kaya apa sidin badungkung kaya ini apa. Paksa pang badungkung jua sorang nah, hayalan jalan. Nah, terkadang bawudu ni sejam bisa kada, belum tuntung. Nah, manimbulakan bayangan tadi. Datang ke rumah sidin jam berapa? Apa nang digawi di rumah sidin? Itu pulang. Anu, pada waktu praktek, kaya apa sidin tadi malajari dukungan nang kaya ini? Hadirakan nah dukungan sidin, oh, sidin kaya ini. Soalnya kaya ini jua. Tadi sidin kaya ini manu banyu. Timbulakan dulu sidin kaya ini manu banyu, hanya soal kaya itu jua. Kaya itu jua. Timbulakan pulang tadi sidin, imbah manu banyu tadi, basuh. Hanya soal basuh jua, sidin dulu. Dalam pikiran sorang mahadirakan. harus banyak-banyak amal, juriat. Itu aja. Bintang iya. Kan banyak sunat, tapi banyak umpama. Kada luput jua. Sama jua kita. Ya bujur. Mana sunat kan kena di rumah sorangan. Agar orang kada melihat, tagawi kada. Amun ikam tagawi, berarti bujur ilmu tu. Amun di hadapan orang tagawi, kahatan di rumah kada. Berarti ilmu itu maramput. Handak minta tangguh lawan manusia, handak minta lihat, handak tapuji kita. Awal mampraktik-akan itu, sejam wudunya kada tuntung. Basuhan pertama ingat, basuhan kadua kada ingat, bakana ulun nah maingatakan, maingatakan kaya apa tadi sudah malajari basuhan kadua, apabila kada timbul di hadapan kada boleh. Nah, latihan lagi. Ini latihan yang paling nyaman. Nyamannya apa? Seorang melihat si bakas belajar di rumah sidin, melihat lawan si guru dan sidin mempraktik-akan gitu lah. Nah, sampai tuntung awal manggawi sejam. Jadi apabila hendak masuk waktu tuh sejam bedahulu tuh wudu. Nah, manimbulakan lo ingatan. Langsung belajar, pada waktu belajar praktik, Bapak Haji, marai dah. Udah aku madahkan. Marai. Kaya apa? Kaya apa ikam handak kena manimbulakan pikiran ikam bayangan Madinah, mun nang kalihatan mata nang kakaya ini ikam kada kawa maanu. Apalagi Madinah. Nang di luar jauh jaraknya, waktunya pula maginnya. 2 jam. Hanyar tuntung, sampat karing ulun nang di muha nih. Hanyar tuntung. Gawi pulang. Kaya itu aja tah. Wudunya aja hanyar kaya ini. Wudunya aja. Ini mah sudah nang karena sudah terbiasa sehari itu lima kali wudu nang wajib tadi. Sejam 2 jam wudunya tuntung. Kali berapa bulan? Maka kaya itu aja, bulan katiga praktis sudah. Sidin nang datang, duduk sidin di hadapan. Handak wudu mencongol sidin, mambalakangi lawan. Jadi seorang ini kan sama kaya ini, sidin ini dari hadapannya. Sidin pokok umur, pokok umur jua ampih kita manimbulakan ingatannya, urangnya baik. Nah, itu ngarannya urang mahadirakan nang gaib jadi hadir. Itu ngarannya makam hadir, makam gaib bil hadir. Dibari urang. Jadi kena apabila ikam nang kaya itu latihan ikam lah, berguru lawan guru ikam, ikam amalakan sorangan kah di hadapan urang kah kaya itu. Lawas segala masanya ikam kawa mahadirakan sesuatu nang gaib ga. Gaib itu maksudnya nang jauh-jauh, nang apa pun itu nah. Itu aja ini kan. Maksudnya sorang-sorang dulu nang beuyuh nang sambil maingatakan. Sejam aja tuntung. Sehari lima waktu, 5 jam nih di pambanyuan nah. Kali berapa bulan? Dikarenakan kita maistiqomahkan dasar handak bujur-bujur, handak bujur-bujur di hadapan urang kasorangan, ka gurunya ada, kada ada, kada seseorang nah handak itu. Seorang handak. Akhirnya dimudahakan tuh, seorang nang dasar handak nang setetayuhnya, setetayuhnya jua Tuhan nambah. Jadi itu tuh waktu itu tuh anak sekolah mun kada bujur-bujur duitnya ada, duitnya ada, gagal jua. Nang sekolah nang nyata, apalagi nang belajar ilmu nyaman kalau tuh, apalagi mau praktek gurunya ada. Kenapa bisa nang lawas lalu wudu terus itu mati lagi. Kada nang pina nang kada lagi. Babaya handak wudu, datang gurunya. Duduk di hadapan. Sidin sunat wudu. Manggawi sunat wudu, basuh muha tiga kali bacanya ini. Sidin mambasuh sakali, basuh dua sorang. Imamnya bahada. Nang ngaran imam tu malih, nang bamakmum tu malih. Kalau nang kita balum ini, Guru nang ada ikam belajar praktek tu, itu nang ikam hayal dulu, ikam hadirakan. Walaupun ikam kadada di hadapan sidin, kan ikam tabanyak waktu di rumah katimbang ikam belajar berapa waktu ikam? Ikam belajar seminggu berapa? Berapa jam? Anggap berapa jam lah. Berapa jam ikam? Seminggu anggap 4 jam atau 6 jam. 6 jam seminggu, seminggu berapa puluh jam? Semalaman 24 kali 7 berapa? Apa ya? Hancur kalkulatornya. Hah? Artinya sorang-sorang jua. Sorang-sorang jua. Allah itu mendukung aja. Ana inda zanni abdi, mun ikam dasar handak nang setayuhnya, setayuhnya jua. Amun ikam handak bujur, dibujur-bujurakan Tuhan jua. Ini kada, mun kana lagi manggawi kada hakun, imbah sudah urang bakaramat handak. Imbah sudah sugih handak, satu yang mana sugihnya, ini sudah melihat sugihnya. Malihat nang urang dari nol bagawi, kada tagawi. Imbah sudah sugihnya, oh, nyamannya sugih. Handak, sugihnya nah handak. Malah malihat gawiannya. Hakunnya. Bila sudah tabiasa nang kaya itu, urang manggawi, oh, gabungan gurunya nang datang, walaupun song-songanan. Nah, bodoh, datang guru. Sidin nang mancontoh. Hanya manuruti. Tapi sorang dulu malah malatih, mahadirakan itu. Kada hadir sorangnya. Hanya diudu semacam aja, hanya nang ilmu luar, ilmu semata, ilmu luar aja hanya. Imbah sudah gurunya kawa baikung timbul. Jadi pulang guru tauhid. Marasuk pulang dua guru tauhid, guru tauhid malajari. Allah bersifat wujud. Ini andakannya kaya ini, cara mamakainya kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Ilmu luarnya tadi sebagaimana ilmu si guru fikih nang jua. Ilmu luarnya gurunya ada, sudah datang, pak, datang gurunya. Karena sidin ini khusus melajari ilmu luar, apa, sekadar melajari ilmu luar, ilmu praktek aja sidin. Kada melajari, karena kan ini kada. Sedangkan tauhid dan ingatan ini kita mencari guru pulang bahasa. Guru tauhid tadi. Nah, guru tauhid ini pulang kada mau marasukakan akan ilmu ikam nang di luar lawan tauhid apabila ikam belum di luar belum beres. Asal ikam tahu. Kenapa guru tauhid ini mentes. Wudu, aku nak melihat sini kan wudu kaya apa. Sunat wudu. Sunat wudu ada berapa sih? Bacanya apa-apa, praktikakan pang aku. Umpama ikam baguru bujur nih, kada apa-apa itu. Masuk kepada wudu pulang sini. Urang melihat. Kada mau urang asa marasuk. Bilang kada bujur lagi luarnya, kada hakun urang. Paling teorinya aja, Allah bersifat wujud, artinya ada dalilnya ini, dalilnya ini, dah. Sekadar mengetahui, mengetahui. Apabila ikam tuh, nang kaya itu tadi gawian. Guru ni ada kah kadada, kaya itu gawian sorang kah? Walaupun sorang di rumah, wudu, sorang belajar wudu, guru nggak ada. Di rumah kan guru kadada kalah. Nah, sorang hadirakan cara guru melatih, hanya sorang tunggal putingan basuh muha kaya apa guru tadi basuh muha kaya itu jua nah. Akhirnya ikam lawan si guru itu jamak ngarannya. Artinya selalu takumpul lawan si guru, walaupun setiap dalam waktu setiap kali bawudu barang takumpul. Takumpul tu keimaman melihat nah. Nda langsung ke rumah. Sidin datang. Walaupun orang sudah meninggal. Mbah sudah bujur, kawa hadir, sudah gurunya. Pada waktu bawudu, sembahyang pulang. Belajar pulang guru, kaya apa sidin angkat tangan, kaya apa-apa. Itu karena praktek beda kan sidin. Dirasa-rasa sidin bujur, kada menagur. Nah, itu pang sorang gawi kena di rumah kaya itu jua. Jangan diubah-ubah lagi kena. Bulik ke rumah sidin kada melihat ja, maumpati sidin kebanyakan aturan. Sakahandak sorang ngarannya tuh. Apabila sakahandak sorang, berarti sorang maulah jalan sorongan. Apabila maulah jalan soronganan, kawalah. Jalan nang ada ni pang ampun siapa? Maninggalan baha. Ikam maulah jalan baasa. Cukup lah duitnya. Nah, maulah jalan sini nah. Pembebasan berapa? Pembebasan rumah-rumah urang, ayo, handak maulah jalan sorang. Itu mun manuntung. Nang nyaman tu umpat jalan nang sudah nah, memang pernah jadi jalannya. Ini kada wadah hadapan guru, kaya ini ibadah. Imbah sudah soronganan, asa-asal. Asa-asalan. Hah? Guru ni nyata baikung, apalagi kada ikam lawan Tuhan nang kada baikung, guru aja gin. Nah, nah. Mun Tuhan tu maginnya ai, nang guru nang baikung aja kaya itu, apalagi Tuhan nang kada baik. Nah, nah. Imbah sudah jadi, ikam jua nang malatih. Ikam jua nang malatihnya, maistiqomahnya ikam jua. Gurunya pulang cari jua ikam. Imbah sudah bujur, kena. Setiap kali bawudu datang guru ni. Sidin dulu bawudu hanya sorang. Sidin basuh muha, hanya sorang basuh muha. Sidin basuh tangan, hanya sorang basuh. Nang kaya basuhan sidin. Sampai tuntung. Bulik hilang sidin. Kan sorang di wudu aja hanya mambujurakan sembahyang belum lagi tah. Kan? Karena di tauhid bahasa lain lagi gurunya. Jadi si guru, sebelum ikam handak masuk tauhid, aku handak melihat dulu ikam sembahyang wudu kaya apa. Banyak si guru, nah, ini luarnya aja nang kaya ini, aku nang kaya apa ini? Jadi sorang-sorang jua, Pak, ujar sini gitu, makrifahnya seseorang itu tergantung seseorang itu jua. Dan urang qurratul ain itu siapa nang ilmunya bujur luarnya, dalamnya ada bujur jua sesuai bimbingan. Ini dokter luar, ini dokter spesialis fisik, kaduanya ini dipakai. Maka orang itu mendapat qurratul ain. Qurratul ain ini beda jua. Kada sama-sama, kan kada sama. Kalau Rasulullah kan sebagian. Kalau kita belum tentu sampai di mana ilmu ikam. Dan sampai di mana ikam nang mambujuri diri ikam sorang tu nah. Hanya tu guru ni ada kah, kadada kah nang malajari ini tadi. Mun sorang di rumah. Tatap nang kaya itu gawian, jadi berubah. Mulai bodoh kan kaya ini, anu. Imbah sudah bujur, kan gurunya datang, nah, setiap handak wudu, cungul guru. Maimamiakan wudu dulu, sampai tuntung, batuntung, sampai berdoa sidin, nah. Berdoa jua sorang. Hilang sidin, karena sorang situ aja. Nah, itu berarti sorang itu, berarti itu urang sudah dibari Tuhan qurratul ain pada waktu bawudu. Fikihnya aja hanya datang. Tauhidnya pulang, baguru, guru ni kada mau masuk. Ini gurunya dulu, wudu pang jar si guru. Sebelum ikam handak masuk tauhid tu kena malihat wudu ikam kaya apa. Bacaan Quran ikam kaya apa. Sembahyang ikam kaya apa. urang. Luarnya aja ikam sudah bakaramat tadi, apabila guru tu kawa mancungkung, apa itu bakaramat sudah tu. Luarnya aja nya, ibu luar tu, nya. Kawa guru tu mancungkung gara-gara sorang. Nah, gara-gara sorang, wah. Padahal kan, kalau handak marasuk jua tauhid lah, bacari pulang guru tauhid. Apabila bacari guru tauhid, tauhid ini yang dibahas kada babanda. Cuma ingatan, ingatan yang dipakai. Dari ingatan ini marasuk kepada gawian fikih. Sebelum urang manarima, dicoba urang. Kada mau urang kada mencoba. Kalau ilmu fikih kada dicobaan. Kalian kena bodoh jua. Cocok lah. Kalau lain kada. Kan pacangan andakannya di ingatan. Kada sambarang urang manarima. Umpama lulus nih, ilmu luarnya sudah bujur, sedangkan handak wudu, mancungul guru, nah. Itu hanya luar nih, luar. Dalamnya bahasa guru tauhid pulang. Apabila menurut si guru tauhid, lulus. Jar ikam bakaramat tadi guru kawa mancungul, tapi ujar guru tauhid, guru bujur, kada kawa jua ikam mangarasi. Kuasa di tangan sidin. Diajari sidin untung, kada diajari sidin pang. Kawa lah. Nah, kawa. Masih kada maajari, apa maajari, cincai kalain aja ikam. Cincai kalain, ahli urang marasukakan itu. Kalau sekadar mambacakan kitab, itu kan sekadar mambari pangatahuan supaya urang ni tahu Allah ber-20 sifat. Nah, ini, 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 ini. Nah, ini yakin-yakinlah dua Allah. Kaya itu kalo tah. Tuhan malihat, Tuhan mandangar, Tuhan ini. Itu kan mambariakan pangatahuan supaya manusia ini tahu akan sifat-sifat Tuhan. Kalau tauhidnya beda. Kalau guru tauhid nang marasuk nih, setiap ikam manggarakakan jariji nih, wajib nah, itu si guru. Tapi apabila luarnya bujur, Kada gampang lo. Gampang lah. Nah, iya. Ya, kada usah jadi nang kaya itu. Jadi urang biasa aja sudah. Tapi mun ikam jadi urang biasa, uyuhnya minta ampun, uyuh ikam bisa. Badoa ka mana badoa, maminta ka mana maminta. Kaya itu aja badoa ka mana badoa ikam, ya Allah, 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 mana Allahnya? Ayo. Ka mana anunya andakannya pulang? Umpama lulus, lulus si guru, karena ilmu luarnya bujur. Walaupun, nah, urangnya bakaramat tu sudah. Belum tentu lulus di hadapan guru tahu. Bakaramat, bakaramatnya kayaknya mana guru timbul gurunya. Bakaramat terus nah. Gurunya ini sudah meninggal umpamanya, tapi setiap kalinya handak wudu, datang guru ni maimami dahulu. Bukum kumur, hanya bukum kumur ya. Kayak masuk muha tiga kali, masuk ini tiga kali, sunat-sunatnya, nang wajib. Hanya menuruti nang basuh, sidin masuk muha, masuk muha. Batuntung, sampai berdoa, nah, sidin berdoa, seorang berdoa, hilang sidin. Bakaramat tu sudah, menghadirakan sesuatu nang gaib, gaib, gaib. Balajar marasuk tauhid, belum tentu lulus. Kenapa? Karena tauhid andakan kada di awak. Di pikiran. Apabila luarnya bujur, jakanya awak nah, ini, jakanya awak ini, ini awak sebigian dulu, bujurakan sebigian awak nah, dari ujung rambut sampai ujung batis. Lalu tauhid nang maisi, itu rohnya kena. Nah, lalu bagarak inya. Nah, kita, ya, bakaramat nih urang ni, nah. Ya, kada lulus dah, sidin. Sidin cara nilainya beda. Kada nang kaya nilai fikih kada. Kalau nilai fikih satu tambah satu, dua. Dua tambah dua, empat. 4, kan kaya bubuhannya 1 tambah 1 bisa 11. 1 tambah 1 bisa 11, bisa 11, bisa 1. Terserah inya ai. Ini nang peraturan. Soal mangarasi kok lah. Kalau fikih, hukumnya pasti sudah. Mun baudu, ka sini muha. Lebar muha sini, sini, panjang muha sini. Itu sudah belalawasan dari Nabi Adam sampai kiamat. Nah, itu sudah hukumnya. Kada berubah lagi. Tapi kalau tauhid, kada kawa. Nah, ini bedanya. Kalau tauhid itu kuasa si guru, kuasa si guru. Terserah si guru handak memasukkan jadi tali kena katapakan sini ka muha. Nah, gojek. Kan marasuk tahu, bukan malajari tahu. Kalau malajari tahu itu buku, bacakan kitabnya, itu mambari pelajaran. Malancari, itu malancari tah. Balum marasuk lagi, guru tu balum marasuk ah. Kanapa jar kada marasuk akan? Karena guru kada tahu kualitas ilmu fikih urang ini. Dari wudunya aja belum tentu bujur. Nang bakaramat tadi. Gara-gara manggawi nang lawan inya baguru tadi nah. Gurunya timbul, handak baudu timbul guru sampai ke doa, hilang gurunya. Batamu lawan guru tinggi, anu guru tauhid tadi minta supaya kawa marasuk tauhid pulang lawan guru kaya apa. Bisa belum tentu lo. Kanapa? Karena bubuhannya ini beda. 1 tambah 1 bisa 11. Kalau fikih, 1 tambah 1, 2. Pasti. 2 tambah 2, 4. Kalau buhannya 2 tambah 2 bisa 22, nakanya. Sana buhannya ai. Kalau fikih kada kawa diubah-ubah, ka ujung dunia mana kah ikam? Kaya itu pang sudah hukumnya. Ya kalo, baudu ada berapa? 13 jar buhannya. Sembahyang 13, rukun 13, terakhir tertib. Ka mana haja ikam mambawa, ka Amerika, kaya itu jua hukumnya. Ada lah berubah lah. Cuma praktiknya aja tadi beda, ikam malatihnya kaya apa. Mun dua tauhid beda, ulun masuk. Nah, itu dua tauhid. Luar jika belum bujur, handak aku isiin lah. Bacaan belum bujur sih, bro. Isi, nah, rela lu dah. Apa namanya, nambah karamat tadi ini, kada lulus. Kan, ikam bakaramat tuh sudah, handak datang gurunya. Tapi hanya ilmu luas, sebatas ilmu lo. Mana marasuk udah tahu, guru tauhid, ini guru tauhid. Bodoh ikam, urang malihat. Nah, nya guru tauhid, kana am kawannya. Aduh, dah bakaramat kok. Hadirakan gaib sudah kawa. Hadirakan gaib, kalau tuh gurunya mati sudah. Inya belajar fikih, belajar baudu, dan mati gurunya. Berpuluh-puluh tahun. Tapi setiap kalinya baudu, datang gurunya bakaramat, kalau sudah nih. Jadi handak batakun apa aja, hukum apa, lawan gurunya itu, kiau gurunya aja dah. Datang kada selama buka kitab lagi nya. Bani kiaunya guru, duduknya. Datang gurunya, guru, anu, ada hukum permasalahan ini, ini, apa hukumnya dan apa dalilnya, di kitab mana andakannya. Jadi sidin, ini hukumnya ini, ini ayatnya ini, anu, dalilnya di kitab ini, halaman ini. Uyuh lah. Coba ikam. Ada permasalahan kitab ini, buka kitab, belangkir kitab. Kada dapat. Kan berarti bakaramat kalau sudah nih. Kada salah membuka kitab lagi, bahan mana? Tangguhnya, takuninya. Pulpen sebuting, kertas. Nah, kitab ini, halaman ini, baris ini. Di kitab anu ini pulang ada penjelasannya ini. Jadi, tinggal buka kitabnya aja pada bisi. Baca, oh iya, jujur. Nah, bakaramat bah sudah. Masuk ke belajar lawan guru tauhidnya, handak masuk. Belum tentu lulus. Nah, benar nikah. Apalagi mana? Nah, pulang gair. Nah, hati pulang gair. Aduh, senang dalamnya pulang gair. Nang di luarnya aja. Kena anggap, kena bujur-bujur, kena kada, kena bujur-bujur, kena kada. Kan ada guru, nang kaya si guru, menuruti kaya guru, tapi sudah bulik ke rumah, jurus sorang dipakai. Nah, pulang gair apa masih tah? Aku baru belajar tauhid lah. Tesnya apa? Pokoknya segadang. Sembarang gurunya. Mengapa urang maunjunan tu aja? Nah, jadi ya, ada terjun situ. Jadi nang guru yakin kada kena pelajar. Ini kadada istilah mundur, kada kawa, kada kawa mundur lagi. Pilihan dua, anu kada hidup mati atau cacat. Aku kan tanggung jawab si guru. Kaya apa ikam? Coba aja bapikir dengan akal sehat. Hah? Apa lagi? Tapi dia tahu beta, nang rasuk. Mun rumusnya apa? Allah bersifat 20 sifat. Ini hukum akli, hukum adi, hukum syar'i, ada bagian ini, ada sekian-sekian. Ini jazm, ada sekian, jazm muwaqqaf, jazm ini, mau apa? Apa? Kitab tu apa? Tapi itu hanya rumus. Belum terasuk lagi dalam, belum. Jadi guru itu kaya apa? Ini nang marasuk tahu, bukan belajar tahu. Kalau belajar tauhid bukunya ada, dibaca kan. Kalau kita tahu, belajar ngarannya. Berarti belajar urang handak marasuk tauhid itu belajar sudah urang sampai hafal itu kenapa? Lagi marasuk belum. Kenapa marasuk itu harus ada guru nang ahli spesialis. Ikam disuruh baca Allah ada berapa sifat 20. Bacakan jua dari awal. Allah berapa sifat wujud, ada mustahalat, ada dalilnya ini, ini, ini. Maka patut hafal lah. Allah bukan kedua, Allah dalam sifat kita, arti ini, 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 hafal lah. Baik, 20-nya hafal lah. Mau takon, hukum adat ada berapa, hukum akal ada berapa, hukum syar'i ada berapa. Bacakan. Harus bukuan, hafal tadi kan. Jazm ada berapa, bacakan. Ada bukuan. Ujar guru tauhid nang marasuk, aku kada handak tahu itu, itu urusan ikam. Handak bungul ikam jua, handak pintar ikam jua, belajar ikam minta. Aku kada peduli itu, ujar guru, ujar guru nang rasuk tauhid. Aduh, aku kada peduli itu, itu urusan ikam. Handak bungul ikam, handak pintar ikam di sini bapak, handak marasuk tauhid. Aku kada batakun ikam tauhid ada berapa, ada 1000 kah? Kada, aku kada urusan si guru, maaf aja kok. Aku handak tahu aja. Itu urusan ikam, ikam belajar, ikam belajar itu, itu urusan ikam, handak pintar ikam, handak bungul ikam, kada urusan aku, aku aja si guru.